Ni droi at ddiw I gydnabod ei fawredd ynghyd a'n dyhead I waddoli, trwy ddefnydd o adnodau o lyfr cyntaf Chronicle. I ti arglwydd y perthyn mawredd, gallu, gogoniant, ysblander a mawr hydy, oherwydd y mae popeth yn y nefoedd ac ar y ddeiar yn eiddo I ti. Ti arglwydd biau'r deyrnas, ac feth yr chafwyd yn ben ar y cwbl. Oddi wrth I ti y daw cyfoeth ac anrhydedd, a thi sy'n arglwyddiaethu ar bopeth. Yn dy law di y mae nerth a chadernid, a thi sy'n rhoi cynnydd a chryfder I bob dim. Yn awr ein diw, mol I anwn di, a chlodforwn dy enw gogoneddus. Amen. Dawn darlleniad ni ar y sil sy'n rhagflaenu sil y Pentecost o'r ail benod o lyfr yr acte. A byddai'n dechrau darllen yn yr ail adnod ar 20 i'r rhai sy'n dilyn yn ei Beible. Ar sil y Pentecost mae Pedr yn nerth ac o dan eneiniad yr ysbryd glân yn pregethu pregaeth gyntaf yr Eglwys Gristnogol. Mae eisoes wedi esbonio bod tywalltiad yr ysbryd glân y dydd hwnnw yn gyflawniad o broffwydoliaeth Joel. Ac yna, fel y cawn ni weld nawr o'n darlleniad, mae'n rhoi darlun I ni o'r Crist croesoeliedig at gyfodedig a dyrchafedig. Bobl Israel, cliwch hyn sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu I chwi trwy wirthiau a ryfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Duw trwyddo ef yn eich misg chwi, fel y gwyddoch chwi eich hunain. Yr oedd hwn wedi draddodi trwy fwriad penodedig a rhagwybodaeth Duw, ac fe groesoliasoch chwi ef drwy law estroniad a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef, gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon I angau ei ddal yn ei afael. Oherwydd y mae Dafydd yn dweud amdano, yr oedd hwnnw'n gweld yr arglwydd o'n blaen yn wastad, canis ar fy neheulaw y mae, fel nam hysgydwyr. Am hynny llawenichodd fy nghalon, a gorfoleddodd fy nhafod. Ie, a bydd yng nghawd hefyd yn preswylio mewn gobaith. Oherwydd ni fyddi'n gadael fy enaid yn Hades, nac yn gadael I sanct weld llygredigaidd. Ysbysais dim I ffyrdd bywyd, byddi'n fy llenwi a llawenydd yn dy bresenoldeb. Gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrthych am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac mae ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly ac yntau'n broffwyd, ac yn gwybod I Dduw dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag weld atgyfodiad y Meseia yr oedd pan ddywedodd, ni adawyd ef yn Hades, ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn a gyfododd Duw, rydym ni oll yn dystion ohono. Felly wedi ddo gael ei ddyrchafu I ddyheulaw Duw, a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydy chwi'n ei weld a'i glywed. Canis nid Dafydd ei esgynodd i'r nefoedd, y mae ef ei hun yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrth fy arglwydd I, eistedd ar fy neheulaw, nes I mi osod ei elynion yn droedfainc I'th draed. Felly, gwybydded holl di Israel yn sicr, fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn Feseia, yr Iesu hwn a groesoliasoch chwi. Pan glywsant hyn, fe dwys bigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth aw nawn I gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edifarhewch, a bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, maddeiant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd I chwi y mae'r addewid, ac i'ch plant, ac I bawb sydd ymhell,
Pob un y bydd yr arglwydd ein diw ni yn ei alw ato. Ac a llawer o eiriau eraill y tystiolaethodd ger ei bron a'i hannog dihangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Felly bedyddiwyd y rhai a dderbyniodd ei air, ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas, yn y torri bara ac yn y gweddiau. Amen. Gadewch i ni weddio nawr ac yn dilyn y weddi fe wnawn ni gyd weddio gweddi'r arglwydd. Gweddiwn. Ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Diolch i ti am y dyhead sydd yn ein calonnau y bore yma i ddaddoli di, ac i glywed y air di yn cael ei bregethu. I ni'n diolch i ti o ddiwyn tad nad oes angen i ni ymbalfalu amdana ti. Trwy dy ras ac yn dy gariad, ac o dan weinidogaeth yr ysbryd glân, i ni'n cael gweld a llygaid ffydd do goniant yn wyneb ac ymywyd yr arglwydd Iesu Grist. Ac i'w chlaw pob dim i ni am ddiolch i ti am dy annwyl fab y bore yma. I ni'n diolch i ti fod yr arglwydd Iesu wedi myned o ddiamgylch yn gwneithi'r daioni. I ni'n diolch i ti am y daioni pennaf a gyflawnodd, a'r groes unig Calfaria, i'n cymodi ni at y dyd y hun. Ac i ni'n diolch i ti o dad y fod ti wedi derbyn i aberth iawn o lef drosom, drwy atgyfodi ar fore'r trydydd dydd. A bellach o arglwydd ein diw, a nynne newydd gofio am ddydd Iau yr chafael. I ni'n diolch i ti fod ein gwaredwr a'n harglwydd, ar dy ddyhelaw yn y nefoedd, yn eiriol trysom, yn ein cynrychioli ni ger dy fron. Diolch o arglwydd, dy fod ti'n ein gweld ni, nid dyngreithie'n pechodau ni, ond wedi ein gwisgo a glendid a chyfiawnder Iesu Grist. Mae yna ddirgelwch yma o arglwydd grasol, eto dirgelwch i'w dderbyn. Derbyn bod annwyl fab wedi adeiladu pont ar groes o bren, i ddod yn lan a ni ger dyfron, wrth iddo gymryd arno hun ein pechodau ni, a'n holl droseddau ni, a wynebu cael ei wahanu oddi wrth i ti yn ein lle ni. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Ac ni'n diolch i ti o dad, ein bod ni'n wrthrychu'r fath gariad tragwyddol a bendigedig. I ni'n gofyn ar i ti ein bendithio ni nawr o arglwydd. I ni'n cyflwyno'r ddwy eglwys i ti, Eglwys y Tabernacl Pen-y-Bont ar Ogwr ac Eglwys y Tabernacl Porthcawl. Cofia am bob teulu sy'n perthyn i'r ddau Tabernacl. Bydd yn arbennig o agos o dad gyda'r dioddefus a'r dolurus rai. Bydd gyda'r hynny sy'n gofalu am anwyliad sy'n mewn gweiledd ac anhwylder. A dyro i'r dioddefus yn sicr brofi cyffyrddiad y law i achisol di, ac i'w chlaw pob dim dy dangnefedd di yn ei calonau. Ac os a hefyd o dad yn dy diriondeb at bawb sydd mewn hiraeth ac mewn galar o golli anwyliad. Dyro iddynt ymdeimlo fod y freichiau tragwyddol di o ddi tanynt yn ei dal ac yn ei ymgynnal. Ac ni am ddiolch i ti, am Dylan Rhys. I ni'n diolch i ti o dad i fod wedi ymateb i'r alwad i'r weinidogaeth, ac wedi ymateb i'r alwad i ddod i weinidogaethu yn y ddwy eglwys hyfryd yma.
Boed y fendith di arno o arglwydd, a boed iddo bob amser ymdeimlo I fod yn cael ei dywys gan yr ysbryd glân. Ac ni yn diolch I ti o arglwydd, am rodd o'r ysbryd glân I bob crediniwr, I gadarnhau ac I atgyfnerthu ffydd, ac i'n tywys ni a'n cyfarwyddo ni. Ar derfyn wythnos cymorth Cristnogol, I ni'n diolch I ti am waith yr elusen arbennig yma o arglwydd ein Duw. Ac ni'n diolch I ti am wirfoddolwyr sydd wrthi'n flynyddol yn ymdrechu I godi arian ac am yr holl prosiectau mae cymorth Cristnogol ynglyn â nhw. Boed y fendith di yn helaeth o arglwydd ar y gwaith. A diolch I ti yn bod ni trwy'r elusen hon, yn medru estyn dwylo dros y môr, a chyrraedd pobl mewn argyfyngau mawr. Helpa ni fod yn hael o arglwydd, yn ein rhannu bob amser. A hefyd o dad, I ni yn cyflwyno'r sefyllfa yn Israel ger dy fron di. Difrifoldeb y sefyllfa yn Gaza, y tristwch, y galar, y casineb. Mae'r cyfan o arglwydd yn fraw ac yn ddychryn. Ac ni'n gofyn ar ei ti ddisgyn rhwng yr haffed ryslyd a rhoi dy law ar y lliw, a pheri bod yr arweinwyr yn dod at ei gilydd, I greu cymod, I arwyddo tegwch, cyfiawnder a brawdgarwch. Ac ni yn cyflwyno'r teuluoedd yn Gaza ac yn Israel, sydd mewn galar dwys y bore yma, o golli anwyliad ac o golli heiddo hefyd. Cysgoda drostynt o arglwydd ein Duw. Cofio am bawb sydd yn annwyl gennym ni. A boed i'r neges fod yn gyfrwng cysur a diddanwch i'r bore yma, ac yn atgyfnerthiad o dan arweiniad yr ysbryd lân, un ffydd ni, a'n hymddiriediaeth ni yn dy gariad a thaioni di, ac yn lledaeniad dy deyrnas. Gwrando'n gweddi ni o arglwydd maddau'n pechodau ni, yn enw'r Crist byw. Yr hwnna'n dysgodd ni pan weddiom I ddywedyd, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau I ni ein dyledion fel y myddeiwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can I seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. I ni'n mynd I ganu nawr yr emyn rhif 493, emyn William Williams. Mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwyfo loes. Ei ogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth dy groes. 493.
Diolch i Hywel am weithredu'r dechnoleg. Diolch yn fawr i ti. Gai ddarllen eto yr ail adnod ar 20 yn yr ail benod o lyfr yr Actau. Bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth. Mae hanes y Pentecost a phregeth Pedr yn Actau yr ail benod, bob amser yn fy llenwi a rhyfeddod ac a gobaith. Beth ddigwyddodd ar ddydd y Pentecost? Cyflawnwyd a ddewyd yr arglwydd Iesu Grist i'w ddisgyblion wrth iddo ffarwelio â hwy ar fynydd yr olewydd, cyn cael ei ddyrchafu i eistedd ar ddeheulaw Duw. Fe ddwedodd wrthynt, fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch. Mae deng niwyrnod wedi mynd heibio, ac mae'r disgyblion gyda'i gilydd yn yr oriwch ystafell yn Jerusalem. Undod yw'r nodyn allweddol, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle. Ei ffydd yn y crys croesoliedig ac atgyfodedig oedd yn ei huno. Hwy oedd ei ddilynwyr, a'i gyfeillion, ac mewn i fuddod i'w orchymyn i aros yn Jerusalem, roeddent yn disgwyl i rhywbeth ddigwydd. Llanwyd hwy oll ar ysbryd glân. Ac roedd y llenwi hwn yn golygu llenwi a nerth. Llanwyd y disgyblion a dilynwyr Crist a nerth ar ysbryd glân. Y criw yma o 120 oedd wedi byw yn y cysgodion wedi croesoelio i Harwr. Wedi ofni bod Caiaffas a Herod yn mynd i daro eto a'i croesoelio hwythau hefyd. Ac ar ddydd y Pentecost, fe ddigwyddodd rhywbeth yn hanes y disgyblion nad oedd yn ddim llai na gwyrth. Daeth y gwan yn gry, a'r llwfwr yn ddewr, a'r ofnus yn hy. A dyma ddatgloi drysau'r oriwch ystafell, ac allan ar disgyblion yn gwbl dibetrus yn nerth ysbryd Duw i wynebu'r byd. I rannu'r newydd da am yr arglwydd Iesu Grist, yn sylweddoli, y bydde hynny'n yn gosod i bywydau mewn perygl. Ac ar ei union dyma Pedr yn bwrw iddi i bregethu pregeth gyntaf yr Eglwys Cristnogol. A fi erioed y fath newid sydyn a syfrdanol mewn dyn ac a fi yn hanes Pedr. Dim ond ychydig cyn hynny yng nghyntedd llys yr archoffeiriad bu'n rhegi a thyngu wrth wadu i arglwydd. Nid wyf yn adnabod y dyn, medde fe am Iesu, wrth lances o forwyn, oedd yn teiri i fod yn un o griw Iesu'r Nazaread. Ond yn awr, fe gwelir yn teiri ger bron yr awdurdodau yn Jerusalem, nad arglwydd neb, ond yr hwn a groesoel iaso chwi trwy law estronied a'i ladd. Ond cofododd diwedd. A mae'n siŵr da fi fod Pedr wedi edrych i fyw llyged rhai o'r arweinwyr crefyddol. A mae'n ychwanegu, a bydd pob un sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei achub. Yn syml iawn, wi am nodi dau beth. Yn gyntaf, yr hyn oedd gan Pedr i'w ddweud am yr arglwydd Iesu Grist. Dywed yn gyntaf fod yr arglwydd Iesu yn ystod ei weinidogaeth wedi cyflawni llawer o wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion. Ac roedd y gwirthiau a rhyfeddodau yma wrth gwrs yn hysbys i bawb, ac yn brawf eglur nad person cyffredin mohono. Dyw ei hun, medd Pedr, a wnaeth ar arwyddion yma trwy Iesu Grist. Ac fe bwysleisio yn ail nad damwen drychinebus o'i marwolaeth Iesu. I'r gwrthwyneb, bod dynion yn eog o'i ladd, roedd ei farwolaeth yn rhan o arfeth o gynllun dragwyddol Duw. A diben yr arfeth hon oedd sicrhau maddeuant pechodau i bob un a gredau yn yr arglwydd Iesu. Ac wrth sôn am yr arglwydd Iesu Grist yr oen difau yn tywallt i wai drosom ar y groes,
Fe ddywed Pedr yn ei lythyr cyntaf, os cofiwch chi, fod Duw wedi ei ddewis cyn seilio'r byd, cyn i'r byd gael ei greu, i gyflawni gweinidogaeth arbennig, i achub gwael golledig euog fi nes dywed Pedr Fardd yn ei emyn. A mae'n amlwg fod Pedr am bwysleisio bod marwolaeth Crist yn rhan o arfaith Duw, nid oedd hyn yn lleihau gronyn o drosedd y rhai a groesoeliodd Crist. Yr Iesu hwn a groesoeliaso chwi. A mae pob cyfeiriad at y croesoelio yn llyfr yr Acte yn peri arswyd wrth i ni sylweddoli'r hyn a wnaethbwyd i fab Duw gan law dynion. Ar wahân i bopeth arall, mae'r croesoelio yn amlygu'n fwy clir na dim, pa mor ddychrynllyd yw'r hyn y medr dyn i gyflawni yng nghrhafanc pechod. A mae'n dal i gyflawni pethau dychrynllyd yng nghrhafanc pechod. Yn drydydd, meddai Pedr, i gyhoeddi ei fod yn derbyn aberth Crist dros bechod, roedd Duw wedi ei gyfodi ef oddi wrth y meirw. Peth yr ydym ni oll yn dystion ohono, meddai fe. Gai ddyfynnu William Barclay. When the disciples preached the centrality of the resurrection, they were arguing from experience. After the cross, they were bewildered, broken men, with their dream gone and their lives shattered. It was the resurrection, with the power of the Holy Spirit, which changed that and turned them from cowards into heroes. Rhaid cofio, heb yr atgyfodiad, ni fydde Eglwys Gristnogol o gwbl. Ni fydde na Tabernacl ym Pen-y-Bont, na Tabernacl ym Porthcawl. A rhaid i'r Cristion gofio ei fod yn byw ac yn cyd-gerdded ag arglwydd atgyfodedig. A mae pob sul yn sul i ddathlu'r atgyfodiad. Dyfynna Pedr o Salm 16 i ddangos fod marwolaeth ac atgyfodiad y Meseia wedi proffwydo gan Dafydd. Fe gyflawnodd yr arglwydd Iesu dros 300 o broffwydoliaethau'r Hen Testament. Proffwydoliaethau a lafarwyd gan nifer o bobl wahanol dros gyfnod o 500 mlynedd yn ystod i fywyd eiarol. Ac fe gyflawnodd yr arglwydd Iesu 820 o'r proffwydoliaethau'r heini ar y dydd y croeshoeliwyd ef. Neidia Pedr wedyn, o sôn am atgyfodiad Iesu, i sôn am ei ddyrchafiad i ddyheulaw Duw. Yr Iesu hwn, fe gyfododd Duw ef, peth yr ydym ni oll yn dystion ohono. Felly wedi ddo gael ei ddyrchafu i ddyheulaw Duw, a derbyn gan y tad ei addewid am yr ysbryd glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chwi'n ei weld a'i glywed. Noda ei bod yn cael gweld i bod hwy i ddisgyblion ofnus wedi meddiannu gan nerth newydd. Nerth yr ysbryd glân oedden ni galluogi dystio i'r arglwydd Iesu Grist yn hyderus. Ychwanega Pedr, na Dafydd a esgynodd i'r nefoedd, ni fi brenin mwy na gwell, na Dafydd yn hanes Israel, ond cymaint gallu ac awdurdod Dafydd bu farw heb i atgyfodi, a heb ei ddyrchafu i ddyheulaw Duw. Ond nid felly yr arglwydd Iesu. Felly, meddai Pedr, gwybydded holl di Israel yn sicr, fod Duw wedi wneud ef yn arglwydd ac yn Feseia, yr Iesu hwn a groesoeliaso chwi. Noda fod Dafydd yn Salm 110 wedi proffwydo am y Meseia, a fyddai'n dod o'i linach, y byddai'n esgyn i eistedd ar ddyheulaw Duw. Yno mae'n eiriol trosom ni. Yno mae'n ein cynrychioli ni ger bron Duw. Roedd Pedr, heb unrhyw amheuaeth o gwbl, yn pregethu o dan eneiniad yr ysbryd glân. A dwys bigwyd tyrfa fawr o bobl gan ei bregaeth e. Un tro roedd na ddyn diarhebol
o aniwiol yn gwrando ar Williams o'r Wern yn pregethu yn Rhuthun. Ac ar ganol y bregeth, rhedodd y dyn garw hwn mewn braw a dychryn mas o'r capel i ganol y ffordd fawr, ac fe weiddai fel gwall gofddyn. Wedi llwyddo i dawelu rhyw chydig arno a gofyn iddo fe beth oedd yn bod, atebodd y dyn yna yn y pilpid a roddodd bicfforch drwy fy nghalon i. Hanfod gwir bregethu yw cyhoeddi gair Duw. Dyma air y gwirionedd sy'n llosgi, yn dwysbigo, yn trywanu ac yn argyhoeddi ac yna yn dwy'n cysur a thangnefedd i'r gwrandawr, i'r sawl sy'n ymateb. A mae hyn yn dod â ni at yr ail beth, a'r peth ola, ymateb y dyrfa i'r hyn a ddywedodd Pedr am yr arglwydd Iesu. A rhyw arswyd drwy'r gynulleidfa'r bore hwnnw, wrth i Pedr bregethu, nes bod llawer yn gofyn beth a wnawn ni. Roedd llawer o'r rhain wedi bloeddio croesoeliau'r ef ar ddydd Gwener y Groglith. A meddai Pedr wrthyn nhw, edi farhewch, a bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist maddeuant eich pechodau. Ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Ac a geiriau eraill lawer pwysodd arnynt a'i hannog, dihangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. A mae Pedr yn gorffen i bregeth gydag addewid a bygythiad, yn dwy'n i gof y llais a glywodd bynian wrth i ysgwydd yn hawlio, wilt thou leave thy sins and go to heaven, or wilt thou have thy sins and go to hell? Dywedodd Paul yn do fod pechod yn talu cyflog, sef marwolaeth. Cael ein torri ymaith o ddi wrth ddiw, dyna yw marwolaeth. Dyn wedi wahanu o ddi wrth ddiw a'i gariad, a'i drigaredd, a'i dosturi. A fe ddwedodd rhywun, os cyflog pechod yw marwolaeth, dylem roi'r gwaith hibo cyn diwrnod tal. Ymatebodd 3,000 o bobl i bregeth Pedr ac edi farhau. Gair digon am y blogedd. Y tu mewn a'r tu allan i'r eglwys i wedi feirwch. Ac fe gofion ni yn ei bregeth gyntaf fe ddwedodd Iesu edi farhewch a chredwch yr Efengil. Dyw yn llefaru trwy ei fab ac yn galw arnom i gydnabod ein cyflwr pechaderus a throi o ddiwrth ein haniwioldeb. Fe ddywed Crist yn hollol ddiamwys bod yn rhaid i bob un ohonom edi farhau, cyn y gall ef dywallt arnom i gariad a'i ras a'i faddeuant. Onid edi farhewch, chwi a ddifelltir oll. Dychmygwch achos llys, yn erbyn gŵr a fi'n twyllo'r dreth incwm ers blynyddoedd gyda'i gyfrifon. A bar gyfreithiwr y gŵr yn anerch yr heithgor ac yn dweud, mae Mr Jones, o ymddiheiriadau gyda llaw i bod Mr Jones sy'n y gynulleidfa bore yma, mae Mr Jones yn edifar am y twyllo. Yr hyn y byddai'r bargyfreithiwr yn ceisio ei gyfleu oedd bod yn ddrwg gan y gŵr iddo wneud yr hyn wnaeth e. A mae'r gair edifar yn Gymraeg a geiriau cysylltiedig megis edifeirwch yn cyfleu tristwch yn fwy na dim. Tristwch dros rhywbeth a wnaed ac a sylweddolir nad oedd yn iawn. Mae'r gŵr yn y llys barn yn teimlo cywilydd a thristwch am yr hyn a wnaeth. Yn y Testament Newydd, mae'r gair Groeg metanoia a gyfieithir edifeirwch yn Gymraeg yn pwysleisio elfen bwysig arall. Mae'n dynodi rhywbeth mwy na bod yn flin a defnyddio ystyr y de o bod yn flin gyda llaw, o fod yn sori. Golyga newid a throi. Mae awnelo gwir edifeirwch a chwildro mewnol a mae o'r galon y tardd, dan eneiniad, dan arweiniad yr ysbryd glân.
Diffiniwyd edifeirwch yn glir iawn yn ameg y mab afradlon. Nid difaru'n llipa a hunan dosturiol wrth gafner moch am nath hwnnw. Cododd a mynd at ei dad. Sylweddolodd faint a hylldrau bechod a chymrodd gyfeiriad newydd. Fe wnaeth Iwan Fedyddiwr y cysylltiad rhwng edifeirwch a gweithred yn glir. Dygwch ffrwythau gan hynny a fydd yn deilwng o'ch edifeirwch. Hynny yw, os oes gwir edifeirwch, fe fydd tystiolaeth o hynny'n weladwy ym mywyd yr edifeiriol. Roedd Rheinald Nantlais Williams yn arfer adrodd hanesyn pan oedd e'n weinidog ifanc yng Nghaerdydd, a cigydd, bwtsiwr yn dweud wrtho fe un bore Sul fod wedi cael ei achub. A Rheinald Nantlais Williams yn gofyn i'r cigydd yma, wel pa wahaniaeth oedd y ffaith i fod wedi cael ei achub yn ei wneud i'w fywyd e? O, medde fe, mae'r ffaith o mod i wedi cael fy achub yn gwneud gwahaniaeth i fi ac i chi. Wel, sut hynny, medde'r gweinidog? O, medde'r cigydd. Rwy ddim yn pwyso mawd gyda'r cig mwyach. Oedd Iesu Grist wedi wneud e yn ddyn gonest. Dewch yn ôl eto at yr achos llys. Yng ngoleuni'r Testament Newydd, ni fuasai'r gŵr oedd yn sefyll i brawf wedi dangos edifeirwch cyflawn, ond i bai ei fod hefyd yn newid i ffordd o fyw i'r dyfodol, fel y cigydd na. Geilwr Efengil arno mi newid ein bywydau, am ein bod drwyddi'n cael darlun o bechod ac o gyfiawnder. Yr hynna wnaeth y dyrfa edifeiriol ar y Pentecost oedd thoi oddi wrth bechod a chofleidio'r Crist, yr un sy'n ymgorfforiad o gyfiawnder. A mae'r Efengil yn hawlio bod pawb ohonom yn gwneud hunan archwiliad. Wedi cael bendith ar hyd blynyddoedd o ddarllen ambell i gyfrol o'r eiddo Dr Alexander White, a bu hwnnw yn weinidog St George's West yng Nghaeredin am ddegawdau. Dywed ei gofianydd G.F. Barber, every sermon in Free St George was a volcano, and every opening prayer a revelation. Ac wrth bregethu ar ddioddefaint Crist, fe gyfeiriodd at y goron ddraen, a medde fe'n sydyn reit, ysgwn ni yng ngardd pa bwdryn roedd y draen yn tyfu. Ceir hanes am efengylwyr teithiol, travelling evangelists, yn ymweld â Chaeredin. Galwodd gŵr a fi yn un o'r cyfarfodydd gyda Alexander White, ac yntau'n gofyn i'r gŵr yma beth oedd gan yr efengylwyr yma i'w ddweud. Atebodd hwnnw ei bod wedi dweud nad oedd Dr James Hood Wilson, cyfaill Alexander White, oedd yn weinidog Eglwys Barclay yng Nghaeredin, wedi cael trwedigaeth. Ac nad oedd Dr James Hood Wilson mewn gwirionedd yn Gristion. Cododd Alexander White o'i gader ac roedd e'n fflamgoch yn ei dymer. Diflannodd y tangnefedd oedd yn gysylltiedig rascals. Medde fe am yr efengylwyr teithiol yma, drosodd a throsodd y rascals. Yna medde'r dyn, nid yna'r cyfan a ddywedasant. Dywedasant nad oedd e chwaith wedi cael trwedigaeth ac yn Gristion. Beth oedd ei ymateb e wedyn? A wnaeth e golli mwy o'i dymer? Naddo. Ymdawelodd Dr Alexander White mewn amrantiad. Aeth yn gwbl fyd. Eisteddodd a'i wyneb yn ei ddwylo ac ymhen rhai munudau dywedodd wrth yr ymwelydd, a wnewch chi fy ngadael ar ymhen fy hun. Rhaid i mi fy holi fy hunan. Ofnai fod na ddraen yn ei fywyd oedd yn llesteirio'i berthynas ar arglwydd Iesu. A mae'r efengil yn hawlio fod dyn yn ei holi hunan, a'r canlyniad bob amser i wedi feirwch. Dim ond pan mae rhywun yn sâl, mae'n mynd at y meddyg, a dim ond pan ddaw dyn yn ymwybodol o gyflwr a'r swyddi sigalon, i bydd yn ceisio Iesu Grist o ddifri. Heb argyhoeddiad o bechod, heb ymwybyddiaeth o angen am fyddeiant a glanhad, ni fydd neb yn mynd at Iesu mewn gwirionedd. Ac wrth ddod at Grist, mae'n rhaid wrth edifeirwch.
A mae gwir edifeirwch yn golygu troi o ddiwrth bechod ac ymgadw rhag pob dylanwad pechaderus. Gweddi dros weinidog yw'r pennaw di-emyn pennar yn y caniedydd. Cadw i olwg ar galfaria yw'r deisyfiad yn y pennill ola. Wi am fentro newid ychydig ar yr emyn i wneud yn berthnasol i ni. Cadw'n golwg ar galfaria a'n teimladau ngwres y groes. Gad i'n meddwl dawel wledda a'r haeddiannau marwol loes. Gwledda a'r gariad rhyfeddol a syfrdanol y groes. Dyna fraint y crediniwr. Fe roes ei ddwylo pur ar led, fe wisgodd goron ddraen mwyn i'r brwnt gael bod yn wyn fel hyfryd liain maen. Mwyn fy ngymodi i a Dyw. Mewn ymateb i bregaeth Pedr ar y Pentecost, fe dyddiwyd 3,000 o bobl yn enw Iesu Grist. Ac roedd bedydd cyhoeddus yn amlygiad o'i hedifeirwch a'i ffydd yn yr arglwydd Iesu. Yn dilyn hyn, derbyniasant ddwy o roddion Dyw. Maddeiant am ei pechodau, hyd yn oed y pechod o floeddio croesoeli'r ef ar ddydd Gwener y Groglith. Ac yna rhodd yr ysbryd lân i'w galluogi i fyw y bywyd Cristnogol. Yn dilyn edifeirwch, mae rhywbeth yn digwydd i'r gorffennol, maddeiant Dyw am ddiffygion yn gerffynol. Nid yw canlyniadau'n pechod ni'n cael ei dileu, pan i ni'n pechu fe wnawn ni rhywbeth i'n hunain ac i eraill na ellir ei ddad wneud. Nid yw maddeiant yn dad wneud canlyniadau'r hyn yr ydym wedi wneud o'i le, ond mae maddeiant yn ein goson ni'n iawn gyda Dyw. Ac yn dilyn edifeirwch, mae rhywbeth yn digwydd i'r dyfodol. Derbyniwn yr ysbryd glân yn rhodd. Ac yn ei nerth fe nillwn i frwydrau y tybiem ei bod yn amhosibl i ni ei hennill. A llwyddwn i amwrthod a phethau y buasem ein hunain yn gwbl ddiamadferth yn erbyn i hymosodiad. A Paul yn dweud yn diwedd wrth yr Rifeiniad, y mae'r ysbryd yn ein cynorthwyo ni yn ein gwendid. Mae'r ysbryd glân yn ein galluogi ni i wir edifarhau a chredu'r Efengil. Mae'n gwneud Iesu'n real i ni wrth i ni ddarllen y gair. Mae'n helpu ni weddio. Mae'r ysbryd glân yn ein nerthu ni yn y frwydr yn erbyn temptasiynau ac wrth i ni wynebu anawsterau bywyd. Mae'r ysbryd glân yn ein nerthu ni i dystio Iesu fel gwaredwr, arglwydd a chyfaill, ac yn ein cynorthwyo ni i dyfu'n debyg iddo fe. Mae wedi cael ei addo i bawb sy'n edifarhau ac yn credu'r Efengil, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Mae'r ysbryd glân ynom ni, a medrwn ni ofyn am arweiniad yr ysbryd glân yn wastadol yn yr argyfyngau mwyaf. A wy'n gorffen nawr gyda'r hanesy'n hwn. Gwraig ryfeddol oedd Doris Brown. Roedd hi'n 6 troedfedd a hanner o daldra, ac roedd ei phersonoliaeth yn cydweddu a'i phresenoldeb corfforol. Roedd hi'n fawr ym mhob ystyr. Roedd ganddi chwerthiniad heintus, ynghyd â ffydd heintus. Cafodd ei galw gan Dduw i weithio fel cenhades yn China, ac roedd hi yno ym mlynyddoedd ola 1940 pan ddaeth y comiwnyddion i rym. Ni allasent oedd pobl oedd yn edrych ar fywyd o safbwynt gwahanol iddyn nhw, felly dyma nhw'n dechrau ar Doris Drian, a maen nhw'n ceisio i ffwyll dreisio hi brainwash. O dan oriau meithion o gwestiynu di-baid, dechreuodd Doris ddrysu. Ond yng nghanol i dryswch, cofiodd a ddewid rhyfeddol Iesu mewn cysylltiad â'r ysbryd glân. Pan gewch eich arestio, peidiwch poeni beth i'w ddweud o flaen y llys, na sut i'w ddweud. Bydd y peth iawn i'w ddweud yn dod i chi ar y pryd. Dim chi fydd yn siarad, ond ysbryd eich tad bydd yn siarad trwy chi. Dyna ddewid yn wyneb erledigaeth, ac yn ei argyfwng mawr pwyso Doris ar yr addewid a gofyn am eiriau i'w llefaru. Ac mewn ymateb i'w chais rhoes yr ysbryd glân eiriau credo'r apostolion i Doris,
Am bob cwestiwn gan ei phoenydwyr, fe wnaeth Doris ddatganiad o ffydd, gan weithio drwy'r credo gymal wrth gymal. Credaf yn i'w dad holl alluog, credaf yn Iesu Grist, a unig anedig fab ein harglwydd ni, credaf yn yr ysbryd glân, credaf yna nôl drachem i'r cychwyn. Maes o lawr oes ei phoenydwyr y gorau i'w hymdrech. Dychwelodd Doris i Loegr yn ddiweddarach gyda'i ffydd yn gadarn. Mae'r ysbryd glân yn ein cynorthwyo i gynnal a chryfhau ein ffydd. Edi farhewch a bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist er maddeuant i'ch pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Cymhwysa ni i dyfu'n debyg i'r arglwydd Iesu, ac i fod yn dystion iddo, ac yn sianelau gariad yn y byd. Clod i'w enw. Amen. Gweddiwn. O ysbryd byw, dy lifa drwm. Diwhad y waith a grym y groes. O ysbryd byw, tyrd gweithia ynom. Cymhwysa ni i her ein hoes. Amen. Ac i ni mynd i ganu yn ola yr emyn rhif 416. Yma unwaredwr Iesu Grist fab Duw, werthfawr oen i dad Meseia, sanctaidd, sanctaidd yw. Diolch o dad nefol, am ddanfon Crist i'n byd, a gadael dy ysbryd glân i'n harwain ni o hyd. 416. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll a phawb sy'n annwyl i ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen. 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 Andrew, gael ddiolch ar yn rhan i gyd am yr Oedfa, ac am neges nodweddiadol ohono ti. Ond os ga i ddweud yn bersonol, diolch am y weddi fugeiliol y bore yma. Diolch yn fawr iawn.